Amek ara nettu? Asmi t-id-newwi s ṭṭunubilat, lsan tazeǧǧigt, rnant leɛlamat. S axxam mi d-nejba, meǧdent lxalat, ttrun yergazen am llufanat. Tafsut tazegzawt, la telɣatin, la ttheggi lfuruḥ akked tmeɣriwin. Teqqel-aɣ d taberkant, ggugment teɣratin, ggumkent teslatin, newwi-d lmeytin. Bɣiɣ kan ad d-neqqar, ad d-nesmekti tafsut. Nekkini bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt i wigaden i d-iggurran di 2001, nnan-d neɛya di lbaṭel. Semmaɣ-as isegman yettwaḥuccen, axaṭer d isegman, akken kan d-lulen msakit d imecṭaḥ, mazal-iten meẓẓiyit, iḥucc-iten udabu amhersan azzayri. Alors, di 18 n yebrir, ma tecfam, iǧadarmiyen nɣan Masinisa Germaḥ deg At Dwala. Kra n wussan, juste après, kra n warrac deg Iɣẓer Ameqqran ttwaḥebsen. Wwin-ten iǧadarmiyen à la brigade, ttwaḥeqren. Dɣa snat leḥwayeǧ-agi meḥsub i iceɛlen times, ccɣel am akken sin d anwa i d-iheggan times, icɛel-itt-id sya u sya di tmurt n Leqbayel. Alors tamurt taqbaylit tekker-d, kkren-d ilmeẓyen surtout s abrid, ɛyan di tmuḥeqranit, d annect-agi dɣa i d-nnan. Ccɣel tecɛel tmes, tamurt n Leqbayel irkelli tecɛel deg-s tmes. Ilmeẓyen i d-ikkren ass-nni qqaren-as: "Ur tezmirem ara ad ɣ-tenɣem, axaṭer nemmut yakan." Ad d-smektiɣ kan yiwet n lḥaǧa, axaṭer di teswiɛt-nni llan igad ɛeslinin ɣef tmaziɣt i d-kkren. Nekk ar ɣur-i, cfiɣ d'ailleurs yufa-yi-d lḥal dinna. Arrac-agi mačči ɣef tmaziɣt i d-kkren, kkren-d ɣef tmuḥeqranit. Alors, acu i yeḍran, anwi i tt-ixedmen, d acu xedmen? D iǧadarmiyen, les compagnies nationales de sécurité, neqqar-asen les CNS, d wigi i d aɣ-iwten di 80-nni, la police, les gardes communaux, même des agents akkagi en civil, serrḥen-d i iqjan-nsen, lḥasul, si yal tama, ɣef tmurt n Leqbayel. D acu xedmen? Ayen mu qqaren des exécutions sommaires, même di les Nations Unies sɛan un comité contre la torture et les exécutions sommaires, un gouvernement ɣas yesɛa la peine de mort, ma yexdem yiwen lḥaǧa, doit être jugé, ad iɛeddi la justice, ma kan akkagi. Les snipers, les armes blanches, d lɣaci wten s lmus, llan wid nɣan les bombes lacrymogènes, ad wten la bombe lacrymogène s aqerru n baba, ad ten-gezmen, ad ten-nɣen s la bombe-nni, au lieu ad ten-wten s anda. La torture, les sévices, acḥal i ṭṭfen, ad ten-wten arma akked d taweksa n sseɛd, mačči d yiwen, mačči d sin. Ad d-fkeɣ yiwen umedya deg Umecras, yiwen uqcic wten-t armi t-ṛwan, après kksen-as llebsa-is, ddcen-as, ddcen s ufella-is. Des expéditions punitives. axaṭer ass-nni Leqbayel ssufɣen aṭas n iǧadarmiyen, ssufɣen si tmurt n Leqbayel, ceggɛen-d des commandos, ẓriɣ ma tecfam wigi, des forces spéciales, ruḥen-d ad rẓen, ruḥen-d, ssufɣen-d lɣaci seg yixxamen-nsen, kecmen s ixxamen deg yiḍ, ur tebniḍ ara même pas fell-asen. Xas ula destruction, tukerḍa, et cetera, et cetera. Même sbiṭarat kecmen ɣer ɣur-sen. Kecmen manifestants ar daxel, d wid i tḍeggṛem s asif Lḥeṛṛac. D wid i tɛeddmem, ur yelli ara. Xedmen tikwal akteṛ n wayen i texdem Fransa, le colonialisme français. Donc, ma tecfam, nɣan 128 imeẓyanen, u italafen imejraḥ i yellan. Alors, bɣiɣ ad d-awiɣ tikkelt-agi, ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef la base de données, akked yiwet terbaɛt dagi di Marikan i nexdem ɣef les victimes-agi n 2001. Alors, ad twalim dagi belli, ad wen-d-fkeɣ les chiffres i nesɛa, ugad i d-nrecensi, ad twalim les chiffres daɣen yellan di tilawt, meḥsub, en réalité. Nekkni, mi nessekcem les données di la base de données, évidemment, nesvérifie, ma yella ccek ɣef yiwet lḥaǧa, ur tt-nettarra ara daxel. Daymi les chiffres xuṣṣen cwiya. Et puis daɣen, ayen ɛnan imejraḥ, mačči d ayen ara d-ḥesbeɣ medden, aṭas ur Voilà, donc, neḥseb 108 i yemmuten, 934. Amek ara nettu win i ɣ-d-isenyan s ɛecṛ iḍudan, s idammen-is. S la base de données-agi nezmer nexdem les statistiques. Beṣṣeḥ yettuɣal lḥal ad yemmet yiwen s teqbaylit-is, ad yuɣal d la statistique. Lameɛna, tikwal yelha ad tmuqleḍ cwiya s les maths ar wayen yeḍran. Alors, ma tmuqleḍ di la base de données-agi, ad tafeḍ belli plus de 71% mmuten s rrṣaṣ, avec des armes de guerre. Daɣen wid iblisin s rrṣaṣ, 45%. Di la base de données-agi kan, wid i d-yettwakkes sser, stage, 28 yebrir, la date-agi n 28 yebrir, semmaɣ-as ass aberkan, axaṭer 25 n yimdanen i nɣan ass-nni. Wid yemmuten s rrṣaṣ s aqerru, c'est-à-dire ma tewteḍ yiwen s rrṣaṣ s aqerru, a wezir tebɣiḍ ad tenɣeḍ. Hata wacu d-nnan ṣṣḥab sbiṭar Tizi Uzzu. Nnan-ak presque toutes les victimes que nous avons reçues montrent avec précision montrent avec précision des impacts de balles. Yerbeḥ, oui. Amek ara kkseɣ anat-agi? Ad kkseɣ partage. Ala, ala, mačči d partage. Bɣiɣ kan ad kkseɣ Zoom-agi, bac i gêner l'écran. Glisse-it-id, tu glisses, sers la souris fell-as, tu glisses. Glisse de côté. Tama la teṭṭfeḍ, glisse. C'est bon. Voilà. Ça va ? C'est bon. Ok. Donc, nous avons reçu presque, montre avec précision des impacts de balles sur la tête, le cou et la moitié supérieure du thorax. Il y a beaucoup moins d'impact abdominal. Ça veut dire, tirer ɣef uqerru akked la partie supérieure-agi, bac akken ad nɣen. Voilà, mais localisation des blessures démontre que les tireurs avaient l'intention de tuer. Tagi d statistique n 14 yulyu, c'est-à-dire 14 juin, asmi ruḥen ad manifestin di Lezzayer, ad awin la plateforme n Leqṣer i lgouvernement. Ass-nni, tmanya medden i yemmuten, rebɛa deg-sen s 17 yiwen nɣan-t s ujenwi, wayeḍ meskin, kkaten armi yemmut. C'est-à-dire, wagi, ttnadin imawlan-is ur t-id-ufin ara, armi i sen-d-ssawḍen lexbar belli yella yiwen di la morgue, ruḥen ar din, ufan-t d mmi-tsen. Alors, les statistiques-agi i d-xedmeɣ, dagi ad twalim imenɣi, c'est-à-dire amek ad neqqen lɣaci si la date-nni n le 18 avril armi d 2002. Alors, le 18 avril, nɣan Masinisa Germaḥ, le 22 teḍra-d teqsiṭ-nni n Amiẓur, bdan ad neqqen déjà dinna. Umbeɛd, enfin, les victimes, umbeɛd, walit amek tuli en flèche les victimes akked lmuta, vers, donc le 28 avril, la baraque impérative, 52 victimes. Umbeɛd tṣubb-d la courbe, akka tettwalim, asmi d-yennulfa le mouvement, amussu n leɛrac, qqaren ilaq ad neḥbes lmuta-agi. Donc, tkalmi ciṭuḥ ddeɛwa, mais tkemmel lmuta, mazal les victimes, mazal kkaten, ad neqqen, et cetera, et cetera. Tṣubb-d akka cwiya, armi d 14 juin, armi tuli, xaṭer ruḥen ad manifestin di Lezzayer. Après 14 juin, i tkemmel daɣen, mazal ad neqqen. Uɣal tṣubb-d akter, ad twalim armi d 2002, di tefsut n 2002, dinna, les élections législatives, daɣen ils ont repris, mais comme 2001. Voilà. Graphe-agi nniḍen, wagi, eh ben, graphe n leɛmer n wid yemmuten. C'est-à-dire, les martyrs, imeɣrasen, acḥal i yemmuten par âge. Ukessar-agi, d akessar-agi ad twalim l'âge, dagi l'axe vertical-agi, le nombre de morts. Alors, ma muqlem, dagi, di les statistiques, c'est la distribution-nni normale, amek i s-qqaren. Taqamumt-inna-ines attan ar 20 ans. C'est-à-dire, d les jeunes i yesɛan 20 sna di leɛmer-nsen i yemmuten aṭas di 2001. Tama-nsen 19 ans, seg akka i daɣen llan kra ad tmuqleḍ jusqu'à 25, 27, jusqu'à 28 ans, s wadda-agi jusqu'à 16 ans. La tranche d'âge-agi fkan-as axeṣṣar. Kif kif daɣen au niveau imejraḥ, la barre-inna tazeggaɣt, c'est les jeunes de 20 ans. C'est-à-dire, lulen-d di tefsut n 80, ssawḍen 20 sna, ssawḍen-id ar 2001, mmuten. Alors, nniɣ-awen-d belli le 28 avril, ass n 28 si yebrir, 25 n yitran i ɣ-kksen seg yigenni n teqbaylit. Alors, semmaɣ-as ass aberkan. Ha-ten wigad yemmuten ass-nni. Ma tsemḥem-iyi ad d-iniɣ ismawen-nsen xerṣum. Alors, Aḥman Murad si Tizi Raced, Dayed Mbarek seg Yirjen, Belkali Mulud, Ḥemmac Arezqi, Ben Salem Murad, Meqrab Ulban, Xennac Muḥend Yidir, akk seg Larebɛa n At Yiraten. Feddi Ɛmara akked Xursi Ḥemza seg Waḍiyen, Buɛrab Samir, Raḥim Karim si Buɣni, Caybet Ḥusin seg At Yeḥya Musa, Bayu Yidir n Tedmayt, Ayt Ɛebba Nadya si Micli, Nayt Ɛmara daɣen si Micli, Nayt Ɛmara Umar si Micli, deg yiwen n wass i mmuten, Ɛezwani Saɛid akked Raɛeb Sliman n Buzgan, Mezyan Mhenni seg Yilulen, 19 n sna di leɛmer-is, Ḥmed Yusef, 21, si Meqleɛ, Ḥerfi Meqqran akked Arkan Salem si Bujima, Blayed Waɛemran seg Udekar, Meǧǧan Mehdi si Sedduq, Yeɛguni Nurdin si Cmini, akked Amir Ɛisa si Leṣnam Tubiret. Ad sgunfun di talwit akken ma llan, di 25 yid-s. Alors, bac akken ur d-neqqar ara kan les jeunes-agi de la statistique, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ quelques exemples bac ad ten-twalim s wudmawen-nsen gar yemmuten. Alors, amezwaru, di Meqleɛ, donc le 28 avril, di Meqleɛ, tekker la manifestation dinna, sebɛa i sblisin, yiwen deg-sen yemmut. Wid yettmanifestin attaquin la brigade, bien sûr. Syan ad kecmen ar daxel, serɣen kra n ṭumubilat n wigad-nni. Nitni iǧadarmiyen ulin ɣef la brigade ad d-kkaten s rrṣaṣ. Alors dinna i nɣan Yusef Ḥemnad, si Meqleɛ, 21 iseggasen di leɛmer-is. Alors, amek i teḍra Yusef? Yusef, ad sen-d-ikeččem lgaz lacrymogène s axxam. Teẓram iǧadarmiyen kkan s lacrymogène s ixxamen. Alors, issufeɣ ayetma-s bac ad ten-yawi s axxam n nanna-s, bac ur ttsufrin ara lgaz-nni. Yuɣal même iwexxer ṭumubil tqerreb la manifestation, iwexxer-itt. Mi iruḥ ad d-yuɣal, wissen ansi d-iɛedda, iqerreb la manifestation, amek? Waḥed 150 mètres si la gendarmerie i yella, i t-id-yufa lḥal, tewwet-it-id terṣast, tḥuza-t-id deg uzagur, yemmut sur place. Ad tili waḥed 11 neɣ 11:30 n ṣṣbeḥ. Iǧadarmiyen i t-id-iwten, akken i wen-d-nniɣ, sufella la terrasse n la gendarmerie, donc c'est un sniper i t-id-yevizin. Ha-ten-i kra les témoignages, bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef les témoignages-agi aṭas. Dagi baba-s, iǧernanen, ayen i d-ḥkan irkul iǧernanen. Gma-s, ata, yenna-ak, Youssef, il a été arraché à la vie, se trouvait à 150 mètres de la brigade lorsqu'il a reçu deux balles dans la poitrine. Xali-s, yenna-ak, le gendarme qui a tiré sur lui avait bien pris le soin de se mettre dans la position de tir avant de lui assener le coup mortel. Wigi, c'est des témoignages dɣa n baba-s, netta d ayen i d-yura baba-s, on les a recueillis à l'époque. Donc, Yusef-agi yemmut le 14, isem-is, ilul le 14 mars 80, c'est-à-dire tedda après la première manifestation, tefsut n 80, asmi d-neffeɣ di Tizi Uzzu. Il est en troisième année deg winat lycée, yettheggi iman-is ad yesɛeddi le bac, yesɛa deuxième dan de karaté. Alors, Asif Lḥemmam, toujours le 28 avril, daɣen i tella la manifestation dinna, bien sûr. Nɣan yiwet tmeṭṭut akked yiwen uqcic, sin i nɣan. Il y a eu donc cinq blessés daɣen ula dinna. Alors, tameṭṭut i nɣan, Nadia Ayt Ɛebba, 30 iseggasen di leɛmer-is, tella tesɣaray di lakul. Amek teḍra yid-s, ḥuzan-tt-id, wten-tt-id ar daxel uxxam, mi tt-id-wten. Tella akked tmeddakelt-is deg yiwen uxxam, ar daxel i d-wten s rrṣaṣ, ḥuzan-tt-id. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ ma c'est une balle perdue neɣ vizin-d ar dinna. Xaṭer sɛan les snipers, zemren ad tt-xedmen facilement. Alors, argaz-is Mustapha, il a témoigné. Yenna-ak, les gendarmes, ils ont violé les franchises scolaires, ils ont saccagé de nuit l'école où enseignait la défunte. La défunte, yenna-ak, avant d'écrire sur sa blouse. La blouse n tmeṭṭut-agi, daxel n lakul i tesɣar, uran sufella la blouse, vive la gendarmerie nationale et à bas Tamaziɣt. Yenna-ak aussi, ils ont même tiré sur des gens qui voulaient secourir les blessés. Annect-agi neẓra-t, ils ont fait ça di Larebɛa, ils ont fait ça un peu partout. Wigi daɣen, c'est un témoignage n yiwen weqcic, aqcic-agi, témoigne-d, i k-yeqqar tella s tadist tmeṭṭut-agi. Annect-agi ur neẓri ara, on n'a pas pu le vérifier. Donc, ma yella dɣa tella s tadist, safi, sin imdanen i nɣan iǧadarmiyen. Donc, tlul aseggas 1968, argaz-is Mustapha, tesɛa sin igerdan, sin igerdan i d-teǧǧa, tesɣar di lycée Sidi Ɛli Uyeḥya, deg Useqqif n Ṭṭmana. Autopsie 24 avril di Tizi Uzzu, traumatisme balistique, tettwamḍel le 30 avril. Ad wen-d-rnuɣ yiwen kan, Dagi, xtareɣ-d yiwen seg ugaden i Muḥend di Larebɛa, le 28 avril toujours. Aṭas i nɣan di Larebɛa ass-nni, waḥed setta i yemmuten. Wagi ur yemmut ara meskin, wagi yemneɛ, mais akken qqaren akkenni, d win yemmuten i ihennan. Dagi, wagi meskin, fkan-as tiyita. Donc, fiḥel ma ḥkiɣ les événements n Larebɛa, Larebɛa, aṭas n Bumbati i yellan, les manifestations, vraiment, c'est-à-dire, rfan mliḥ. Ils ont tout saccagé. Ils ont tout saccagé, ffɣen-d iǧadarmiyen s les armes de guerre, bdan ad ttirin, ad ttirin à volonté. Alors, aqcic-agi isem-is Belaïd Bouzerma, 31 iseggasen di leɛmer-is, wwten-t-id, ḥuzan-t deg uḍar, ḥuzan deg uḍar. Alors, seg llina sekneɣ-awen-d une balle explosive, dɣa ma twalam-tt, les balles explosives-agi, ma k-id-wten s yiwet, anda tekcem, ad texdem les dégâts mliḥ. C'est-à-dire, c'est des dégâts qui sont pas réparables. Ma yella di la partie vitale, ad temmteḍ. Ma yella di la partie non vitale, c'est pas réparable. Wagi, gezmen-as aḍar-is. Donc, les témoignages ɣef uqcic-agi, yella yiwen dinna, c'est un mécanicien neɣ d acu-t, Mezdad Abdelaziz. Yenna-yak, on a tenté de le secourir, mais ils ont continué à tirer. Tagi teḍra-d di Larebɛa. L'infirmier di Tizi Ouzou, yenna-yak, il a fait une embolie graisseuse, un caillot s'est formé bouchant toutes les veines, toutes ses veines, l'amputation était inévitable. Son artère fémorale a été arrachée par une balle. Annect-agi kan déjà, l'artère fémorale-agi ma temmet, ça y est, tu es foutu, quoi. Tzemreḍ ad temmteḍ sur place d'ailleurs. Donc, wagi ahat wwin-t ar sbiṭar sur place, d ayen i yemneɛ, uma l'artère-nni ad s-d-vidi akk idammen-is. Fiḥel ma ɛeddaɣ-d akk ɣef les témoignages-agi. Netta s yiman-is, il a témoigné, meskin, c'est un chômeur, comme beaucoup de manifestants de l'époque, d annect-agi i yettawin les jeunes, neɣ akkagi ad mmten, nihni i yettruḥun d liḥarraga, nihni i yessakrifin. Voilà. Donc, Belaïd, ilul en 1970, c'est un chômeur célibataire, électricien de profession. Hata wacu i yella qbel ad t-rẓen. Umbeɛd, asmi s-gezmen aḍar. Ihi, akkagi, ad kfuɣ la présentation-agi. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Ad kfuɣ s slogan-agi n 2001, ulac ssmaḥ, ulac. Acu kan, lukan nezmir, tili ad yili kter n wannect-agi, mačči kan d ssmaḥ ur nettsemmiḥ ara. Ilaq wid ixedmen tigad-agi ad ɛeddin di la justice, ad xellṣen. Ma nezmer, ma nella d irgazen, yella wacu nezmer ad nexdem. Yella wacu nezmer ad nexdem. Les données-agi nesɛa, elles sont là, elles sont disponibles. Win yebɣan ad ineɣ bac akken ad d-yawi une sorte de justice i warrac-agi, nekkini aql-i d tama-ines. Tanemmirt. Ihi, ad ḥebseɣ ihi dagi nekkini, ad fkeɣ awal, nesɛa Karima yid-neɣ. Karima Batou, d taɛeggalt n twizi, tella aseggas-agi iɛeddan, neɣ sin iseggasen-agi, tella d taselwayt dɣa n twizi. Ass-agi tewwi-yaɣ-d kra isefra. Ad as-fkeɣ asawaḍ i Karima. Tanemmirt a Karima. Tanemmirt i kečč a Ḥsen, acki s la présentation-agi, d lmuḥal ad nettu, d lmuḥal ad nsemmeḥ i wayen iɛeddan ɣef tmurt n Leqbayel. Nekkini ur asefrayeɣ ara, meɛna bɣiɣ ad d-afeɣ kra isefra i wudem usmekti n tefsut. Kra deg-sen heddren-d ɣef nekkni Iqbayliyen, axaṭer mazal aṭas deg-neɣ ur neẓri ara d acu-yaneɣ. Llan kra ugin ad d-ddun d wiyaḍ. Meɛna ṣafi wagi yesḥassef aṭas ɣef liḥala deg llan Leqbayel. Meɛna ar taggara yesɛa ciṭ usirem. Donc wagi yura-t Allawa Ben Xider, iqqar-as Ay at n wat. Ad iyi-yessuref ma yella sxeṣreɣ ma t-id-ɣreɣ. Inna-yas, a kra ur nefri d acu-ten, a wid inekkren awal nniḍen, a kra zedɣen yinehhiten, rran iɣrar ackunṭḍen. Ay at lebɣi yellumten, agad Rebbi, amek ttɣaḍen. A kra ikerhen iman-nsen, ay iqerra yeffeɣ ucewwiq, a wid ɣef ddebbiren ara lsen, a bab n wexxam ur nettcewwiq, ur nettsewwiq, ara t-yiṭij illexsen, nnger la wen-d-yettjewwiq. A kra akken tezdeɣ tatut, iregglen abrid seg i d-kkan, a kra yejgugulen deg tagut, umnen s kra i asen-d-ikkan, a wid tettsawam lmut, ifen-ken yeɣsan yerkan. A kra ɣef ḍsan wuḍan, a kra ɣef zellen wussan, a kra yecɣeb-iten yexdan, lkelx gan-as leḥsan, a wid yezgan d imuḍan, dreɣlen. Amek ara nettu? Asmi t-id-newwi s ṭṭunubilat, lsan tazeǧǧigt, rnant leɛlamat. S axxam mi d-nejba, meǧdent lxalat, ttrun yergazen am llufanat. Tafsut tazegzawt, la telɣatin, la ttheggi lfuruḥ akked tmeɣriwin. Teqqel-aɣ d taberkant, ggugment teɣratin, ggumkent teslatin, newwi-d lmeytin. Bɣiɣ kan ad d-neqqar, ad d-nesmekti tafsut. Nekkini bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt i wigaden i d-iggurran di 2001, nnan-d neɛya di lbaṭel. Semmaɣ-as isegman yettwaḥuccen, axaṭer d isegman, akken kan d-lulen msakit d imecṭaḥ, mazal-iten meẓẓiyit, iḥucc-iten udabu amhersan azzayri. Alors, di 18 n yebrir, ma tecfam, iǧadarmiyen nɣan Masinisa Germaḥ deg At Dwala. Kra n wussan, juste après, kra n warrac deg Iɣẓer Ameqqran ttwaḥebsen. Wwin-ten iǧadarmiyen à la brigade, ttwaḥeqren. Dɣa snat leḥwayeǧ-agi meḥsub i iceɛlen times, ccɣel am akken sin d anwa i d-iheggan times, icɛel-itt-id sya u sya di tmurt n Leqbayel. Alors tamurt taqbaylit tekker-d, kkren-d ilmeẓyen surtout s abrid, ɛyan di tmuḥeqranit, d annect-agi dɣa i d-nnan. Ccɣel tecɛel tmes, tamurt n Leqbayel akk tecɛel deg-s tmes. Ilmeẓyen i d-ikkren ass-nni qqaren-as: "Ur tezmirem ara ad ɣ-tenɣem, axaṭer nemmut yakan." Ad d-smektiɣ kan yiwet n lḥaǧa, axaṭer di teswiɛt-nni llan igad ɛeslinin ɣef tmaziɣt i d-kkren. Nekk ar ɣur-i, cfiɣ d'ailleurs yufa-yi-d lḥal dinna. Arrac-agi mačči ɣef tmaziɣt i d-kkren, kkren-d ɣef tmuḥeqranit. Alors, acu yeḍran, anwi tt-ixedmen, d acu xedmen? D iǧadarmiyen, les compagnies nationales de sécurité, neqqar-asen les CNS, d wigi i d aɣ-iwten di 80-nni. La police, les gardes communaux, ou même des agents akkagi en civil, serrḥen-d i iqjan-nsen, lḥaṣul, si yal tama, ɣef tmurt n Leqbayel. D acu xedmen? Ayen mu qqaren des exécutions sommaires, même di les Nations Unies, sɛan un comité contre la torture et les exécutions sommaires, un gouvernement, ɣas yesɛa la peine de mort, ma yexdem yiwen lḥaǧa, il doit être jugé, ad iɛeddi la justice, ma ad t-tenɣeḍ kan akkagi. Les snipers, c'est sufella les bâtiments, ad ttplasin iman-nsen, ad ttvizin avec des lunettes et tout. Les armes blanches, llan lɣaci wten, nɣan-ten s lmus, llan wid nɣan s les bombes lacrymogènes, ad wten la bombe lacrymogène s aqerru n wabaḍ, zemren ad t-nɣen s la bombe-nni. Au lieu ad t-wten s anda ad t-wten bac ad ṭṭerqent, ad d-tefti lgaz, ad ḥebsen la manifestation. La torture, les sévices, acḥal i ṭṭfen ad ten-wten arma sdegdgen-ten, akked d taweksa n sser ɣef lɣaci, mačči d yiwen, mačči d sin, ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya, deg Umecras, yiwen uqcic wten-t armi t-ṛwan, après kksen-as llebsa-is, beccen sufella-is. Akkagi, zdat lɣaci. Des expéditions punitives, tecfam, asmi Leqbayel ssufɣen aṭas iǧadarmiyen, ssufɣen si tmurt n Leqbayel, ceggɛen-d des commandos, dɣa ma tecfam i wayagi, c'est des forces spéciales, ruḥen-d ad rẓen, ruḥen-d, ssufɣen-d lɣaci seg yixxamen-nsen, kecmen s ixxamen deg yiḍ, ur tebniḍ ara même pas fell-asen. Ḥaṣul la destruction, tukerḍa, et cetera, et cetera. Même sbiṭarat kecmen ar ɣur-sent, ad ikcem manifestant ar daxel, ad ḍefren ad t-wten daxel sbiṭar. Voilà, kksen sser ɣef tmurt n Leqbayel, ayen ur xdimen ara, ur yelli ara. Xedmen tikwal akter n wayen i texdem Fransa, le colonialisme français di tmurt n Leqbayel. Donc, ma tecfam, nɣan 128 imeẓyanen, u italafen n imejraḥ i yellan. Alors, nekk bɣiɣ ad d-awiɣ tikkelt-agi, ur d-mmesliɣ ɣef la base de données, nekk akked yiwet n terbaɛt dagi di Marikan i nexdem ɣef les victimes-agi n 2001. Alors, ad twalim dagi belli, ad wen-d-fkeɣ les chiffres i nesɛa, wigad i d-nrusensi, ad twalim les chiffres daɣen-nni yellan di tilawt, meḥsub, en réalité. Nekni, mi nessekcem les données di la base de données, évidemment, nettvérifier, ma yella ccek ɣef yiwet n lḥaǧa, ur tt-nettarra ara daxel. Daymi les chiffres xuṣṣen cwiya. Et puis daɣen, f ayen ɛnan imejraḥ, mačči d ayen ara d-tḥesbeḍ a bnadem, aṭas ur d-nrusensi ara deg iǧernanen et tout ça. Voilà, donc neḥseb-d 108 i yemmuten, akked 934 i imejraḥ. Netta, évidemment, kter n wannect-agi. S la base de données-agi nezmer nexdem les statistiques, d ṣṣeḥ, yettuɣal lḥal ad immet yiwen ɣef teqbaylit-is, ad yuɣal la statistique. Lameɛna, tikwal yelha ad tmuqleḍ cwiya s les maths ar wayen yeḍran. Alors, ma tmuqleḍ di la base de données-agi, ad tafeḍ belli plus de 71% mmuten s rrṣaṣ, avec des armes de guerre. Daɣen i wid iblisin s rrṣaṣ, 45%. Wigi di la base de données-agi kan. Wid ɣef ay d-yettwakkes sser, 16. 28 yebrir, la date-agi n 28 yebrir, semmaɣ-as ass aberkan, axaṭer 25 n yimdanen i nɣan ass-nni. Wid yemmuten s rrṣaṣ s aqerru, c'est-à-dire ma tewteḍ yiwen s rrṣaṣ s aqerru, ça veut dire tebɣiḍ ad t-tenɣeḍ. Hata wacu d-nnan ṣḥab sbiṭar Tizi Uzzu. Nnan-ak presque toutes les victimes que nous avons reçues montrent avec précision. Smeḥt-iyi kan dqiqa dagi, ad ṣeggmeɣ dagi. Pardon. Montre avec précision des impacts de balles. Mehdi. Mehdi. Yerbeḥ, oui. Amek ara kkseɣ ayen tagi? Ad tekkseḍ le partage. La, la, mačči le partage. Bɣiɣ kan ad kkseɣ Zoom-agi bac yejjini l'écran. Glisse-it-id, tu glisses, sers la souris fell-as, tu le glisses. Glisse de côté. Am akken ad teṭṭfeḍ, ad glisser. C'est bon. Voilà. Ça va ? C'est bon. Ok. Smeḥt-iyi, hein. Nous avons reçu presque, montre avec précision des impacts de balles sur la tête, le cou et la moitié supérieure du thorax. Il y a beaucoup moins d'impact abdominal. Ça veut dire, ttirin ɣef uqerru akked la partie supérieure-agi, bac akken ad nɣen. Voilà, une localisation des blessures démontre que les tireurs avaient l'intention de tuer. Wigi ṣḥab sbiṭar Tizi Uzzu. Tagi, les statistiques n 14 yunyu, c'est-à-dire 14 juin, asmi ruḥen ad manifestin di Lezzayer, ad awin la plateforme Leqṣer i gouvernement. Ass-nni, tmanya medden i yemmuten, rebɛa deg-sen ttwasferɛen tikumya, yiwen nɣan-t s ujenwi, les voyous n Lezzayer, balak i t-nɣan. Wayeḍ, meskin, sdegdgen-t, ad t-kkaten armi yemmut. C'est-à-dire, wagi, ttasen ad inin imawlan-is ur t-id-wwin ara, armi sen-d-sawḍen lexbar belli yella yiwen di la morgue, ruḥen ar din, ufan-t d mmi-tsen, il a été lynché, felqen-t. Alors, les statistiques-agi i d-xedmeɣ, dagi ad twalim imenɣi, c'est-à-dire amek ad neqqen lɣaci si la date-nni n le 18 avril armi d 2002. Alors, le 18 avril, nɣan Masinisa Germaḥ, le 22 teḍra-d teqsiṭ-nni n Amiẓur, bdan ad neqqen déjà dinna. Umbeɛd, enfin, les victimes, umbeɛd, twalit amek tuli en flèche les victimes akked lmuta, vers, donc le 28 avril, la barre-agi tameqqrant irkelli, il y avait 52 victimes. Umbeɛd tṣubb-d la courbe, akka tettwalim, asmi d-yennulfa le mouvement, amussu n leɛrac, as-qqaren ilaq ad neḥbes lmuta-agi, donc tkalmi ciṭuḥ ddeɛwa, mais tkemmel lmuta, mazal les victimes, mazal kkaten, ad neqqen, et cetera, et cetera. Tṣubb-d akka cwiya, armi d 14 juin daɣen tuli, axaṭer ruḥen ad manifestin di Lezzayer. Après le 14 juin i tkemmel daɣen, mazal ad neqqen. Uɣal tṣubb-d d akessar, ad twalim armi d 2002, vers, di tefsut n 2002, dinna, les élections législatives, daɣen dinna ils ont repris, mais mačči am 2001. Voilà. Le graphe-agi nniḍen, wagi, eh ben, d le graphe n leɛmer n wid yemmuten. C'est-à-dire, les martyrs, imeɣrasen, acḥal i yemmuten par âge. Ukessar-agi, d akessar-agi ad twalim l'âge, dagi l'axe vertical-agi, le nombre de morts. Alors, ma muqlem, dagi, di les statistiques, c'est la distribution-nni normale, amek i s-qqaren. Taqamumt-inna-ines attan ar 20 ans. C'est-à-dire, d les jeunes i yesɛan 20 sna di leɛmer-nsen i yemmuten aṭas di 2001. Tama-nsen 19 ans, seg akka i daɣen llan kra ad tmuqleḍ jusqu'à 25, 27, jusqu'à 28 ans, s wadda-agi jusqu'à 16 ans. La tranche d'âge-agi, fkan-as axeṣṣar. Kif kif daɣen au niveau imejraḥ, la barre-inu tazeggaɣt, c'est les jeunes de 20 ans. C'est-à-dire, lulen-d di tefsut n 80, ssawḍen 20 sna, ssawḍen-id ar 2001, mmuten. Alors, nniɣ-awen-d belli le 28 avril, ass n 28 si yebrir, 25 n yitran i ɣ-kksen seg yigenni n teqbaylit. Alors, semmaɣ-as ass aberkan. Ha-ten wigad immuten ass-nni. Ma tsemḥem-iyi ad d-iniɣ ismawen-nsen xerṣum. Alors, Aḥman Murad si Tizi Raced, Dayed Mbarek seg Yirjen, Belkali Mulud, Ḥemmac Arezqi, Ben Salem Murad, Meqrab Ulban, Xennac Muḥend Yidir, akk si Larebɛa n At Yiraten. Feddi Ɛmara akked Xursi Ḥemza seg Waḍiyen, Buɛrab Samir, Raḥim Karim si Buɣni, Caybet Ḥusin seg At Yeḥya Musa, Bayu Yidir n Tedmayt, Ayt Ɛebba Nadya si Micli, Nayt Ɛmara daɣen si Micli, Nayt Ɛmara Umar si Micli, deg yiwen n wass i mmuten, Azwani Saɛid akked Rab Sliman Buzgan, Mezyan Imhenni seg Yilulen, 19 n sna di leɛmer-is, Ḥmed Yusef, 21, si Meqleɛ, Ḥerfi Meqqran akked Arkan Salem si Bujima, Blayed Waɛemran seg Udekar, Meǧǧan Mehdi si Sedduq, Yeɛguni Nurdin si Cmini, akked Amir Ɛisa si Leṣnam Tubiret. Ad sgunfun di talwit akken ma llan, di 25 yid-s. Alors, bac akken ur d-neqqar ara kan les jeunes-agi de la statistique, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ quelques exemples bac ad ten-twalim s wudmawen-nsen, wigad yemmuten. Alors, amezwaru, di Meqleɛ, donc le 28 avril, di Meqleɛ, tekker la manifestation dinna, sebɛa iseblisin, yiwen deg-sen yemmut. Wid yettmanifestin attaquin la brigade, bien sûr. Syan, ad kecmen ar daxel, serɣen kra n ṭumubilat n wigad-nni. Nitni iǧadarmiyen ulin ɣef la brigade ad d-kkaten s rṣaṣ. Alors dinna i nɣan Yusef Ḥemnad si Meqleɛ, 21 iseggasen di leɛmer-is. Alors, amek i teḍra Yusef? Yusef, ad sen-d-ikeččem lgaz lacrymogène s axxam. Teẓram iǧadarmiyen kkan s lacrymogène s ixxamen. Alors, issufeɣ ayetma-s bac ad ten-yawi s axxam n nanna-s, bac ur ttsufrin ara lgaz-nni. Yuɣal même iwexxer ṭumubil tqerreb la manifestation, iwexxer-itt. Mi iruḥ ad d-yuɣal, wissen ansi d-iɛedda, iqerreb la manifestation, amek? Waḥed 150 mètres si la gendarmerie i yella, i t-id-yufa lḥal, tewwet-it-id terṣaṣt, tḥuza-t-id deg uzagur, yemmut sur place. Ad tili waḥed 11 neɣ 11:30 n ṣṣbeḥ. Iǧadarmiyen i t-id-iwten, akken wen-d-nniɣ, sufella la terrasse n la gendarmerie, donc c'est un sniper i t-id-ivizin. Ha-ten-i kra les témoignages, bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef les témoignages-agi aṭas. Dagi baba-s, iǧernanen, ayen i d-ḥkan irkul iǧernanen. Gma-s, ata, yenna-ak, Youssef, il a été arraché à la vie, il se trouvait à 150 mètres de la brigade lorsqu'il a reçu deux balles dans la poitrine. Xali-s, yenna-ak, le gendarme qui a tiré sur lui avait bien pris le soin de se mettre dans la position de tir avant de lui assener le coup mortel. Wigi, c'est des témoignages n baba-s, d ayen i d-yura baba-s, on les a recueillis à l'époque. Donc, Yusef-agi yemmut le 14, isem-is, ilul le 14 mars 80, c'est-à-dire teddeggam après la première manifestation, tefsut n 80, asmi d-neffeɣ di Tizi Uzzu. Il est en troisième année deg winat lycée, yettheggi iman-is ad yesɛeddi le bac, yesɛa deuxième dan de karaté. Alors, Asif Lḥemmam, toujours le 28 avril, daɣen i tella la manifestation dinna, bien sûr. Nɣan yiwet tmeṭṭut akked yiwen uqcic, sin i nɣan. Il y a eu donc cinq blessés daɣen ula dinna. Alors, tameṭṭut i nɣan, Nadia Ayt Ɛebba, 30 iseggasen di leɛmer-is, tella tesɣaray di lakul. Amek yeḍra yid-s, ḥuzan-tt-id, wten-tt-id ar daxel uxxam i tt-id-wten. Tella akked tmeddakelt-is deg yiwen uxxam, ar daxel i d-wten s rrṣaṣ, ḥuzan-tt-id. Ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ ma c'est une balle perdue neɣ vizin-d ar dinna. Xaṭer sɛan les snipers, zemren ad tt-xedmen facilement. Alors, argaz-is Mustapha, il a témoigné. Yenna-k les gendarmes, ils ont violé les franchises scolaires, ils ont saccagé de nuit l'école où enseignait la défunte. La défunte, yenna-k, avant d'écrire sur sa blouse. La blouse n tmeṭṭut-agi, daxel n lakul di tesɣar, uran sufella la blouse, vive la gendarmerie nationale et à bas Tamaziɣt. Yenna-k aussi, ils ont même tiré sur des gens qui voulaient secourir les blessés. Annect-agi neẓra-t, ils ont fait ça di Larebɛa, ils ont fait ça un peu partout. Wagi daɣen, c'est un témoignage n yiwen weqcic, aqcic-agi, témoigne-d, i k-yeqqar tella s tadist tmeṭṭut-agi. Annect-agi ur neẓri ara, on n'a pas pu le vérifier. Donc, ma yella dɣa tella s tadist, safi sin imdanen i nɣan iǧadarmiyen. Donc, tlul aseggas 1968, argaz-is Mustapha, tesɛa sin igerdan, sin igerdan i d-teǧǧa, tesɣar di lycée Sidi Ɛli Uyeḥya, deg Useqqif n Ṭṭmana. Autopsie 24 avril di Tizi Uzzu, traumatisme balistique, tettwamḍel le 30 avril. Ad wen-d-rnuɣ yiwen kan, dagi xtareɣ-d yiwen seg wigad n Muḥend di Larebɛa, le 28 avril toujours, aṭas i nɣan di Larebɛa ass-nni, waḥed setta i yemmuten. Wagi ur yemmut ara meskin, wagi yemneɛ, mais akken qqaren akkenni, d win yemmuten i ihennan. Dagi, wagi meskin, fkan-as tiyita. Donc, fiḥel ma ḥkiɣ les événements n Larebɛa, Larebɛa, aṭas n bumbati i yellan, les manifestations, vraiment, c'est-à-dire, rfan mliḥ. Ils ont tout saccagé. Ils ont tout saccagé, ffɣen-d iǧadarmiyen s les armes de guerre, bdan ad ttirin, ad ttirin à volonté. Alors, aqcic-agi isem-is Belaïd Bouzerma, 31 iseggasen di leɛmer-is, wten-t-id, ḥuzan-t deg uḍar, ḥuzan deg uḍar. Alors, seg llina sekneɣ-awen-d une balle explosive, dɣa ma twalam-tt, les balles explosives-agi, ma k-id-wten s yiwet, anda tekcem, ad texdem les dégâts mliḥ. C'est-à-dire, c'est des dégâts qui sont pas réparables. Mais là, di la partie vitale, ad temmteḍ. Mais là, di la partie non vitale, c'est pas réparable. Wagi, gezmen-as aḍar-is. Donc, les témoignages ɣef uqcic-agi, yella yiwen dinna, c'est un mécanicien neɣ d acu-t, Mezdad Abdelaziz. Yenna-ak, on a tenté de le secourir, mais ils ont continué à tirer. Tagi teḍra-d di Larebɛa. L'infirmier di Tizi Uzzu, yenna-ak, il a fait une embolie graisseuse, un caillot s'est formé bouchant toutes les veines, toutes ses veines, l'amputation était inévitable. Son artère fémorale a été arrachée par une balle. Annect-agi kan déjà, l'artère fémorale-agi ma temmet, ça y est, tu es foutu, quoi. Tzemreḍ ad temmteḍ sur place d'ailleurs. Donc, wagi ahat wwin-t ar sbiṭar sur place, daymi i yemneɛ, uma l'artère-nni ad s-d-vidi akk idammen-is. Fiḥel ma ɛeddaɣ-d akk ɣef les témoignages-agi. Netta s yiman-is, il a témoigné, meskin, c'est un chômeur, comme beaucoup de manifestants de l'époque, d annect-agi i yettawin les jeunes, neɣ akkagi ad mmten, nihni i yettruḥun d liḥerraga, nihni i yessakrifin. Voilà. Donc, Belaïd, ilul en 1970, c'est un chômeur célibataire, électricien de profession. Hata wacu i yella qbel ad t-rẓen. Umbeɛd, asmi s-gezmen aḍar. Ihi, akkagi ad kfuɣ la présentation-agi. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Ad kfuɣ s slogan-agi n 2001, ulac ssmaḥ, ulac. Acu kan, lukan nezmir, tili ad yili kter n wannect-agi, mačči kan d ssmaḥ ur nettsemmiḥ ara. Ilaq wid ixedmen tigad-agi ad ɛeddin di la justice, ad xellṣen. Ma nezmer, ma nella d irgazen, yella wacu nezmer ad nexdem. Yella wacu nezmer ad nexdem. Les données-agi nesɛa, elles sont là, elles sont disponibles. Win yebɣan ad ineɣ bac akken ad d-yawi une sorte de justice i warrac-agi, nekkini aql-i d tama-ines. Tanemmirt. Ihi, ad ḥebseɣ ihi dagi nekkini, ad fkeɣ awal, nesɛa Karima yid-neɣ. Karima Batou, d taɛeggalt n twizi, tella aseggas-agi iɛeddan, neɣ sin iseggasen-agi, tella d taselwayt dɣa n twizi. Ass-agi tewwi-yaɣ-d kra isefra. Ad as-fkeɣ asawaḍ i Karima. Tanemmirt a Karima. Tanemmirt i kečč a Ḥsen, acki s la présentation-agi, d lmuḥal ad nettu, d lmuḥal ad nsemmeḥ i wayen iɛeddan ar tmurt n Leqbayel. Nekkini ur as-sefrayeɣ ara, meɛna bɣiɣ ad d-afeɣ kra isefra i wudem usmekti n tefsut. Kra deg-sen heddren-d ɣef nekkni Iqbayliyen, axaṭer mazal aṭas deg-neɣ ur neẓri ara d acu-yaneɣ. Llan kra ugin ad d-ddun d wiyaḍ, meɛna ṣafi wagi yesḥassef aṭas ɣef liḥala deg llan Leqbayel, meɛna ar taggara yesɛa ciṭ usirem. Donc wagi yura-t Allawa Ben Xider, iqqar-as Ay at nwat. Ad iyi-ssuref ma yella sxeṣreɣ ma t-id-ɣreɣ. Inna-yas, a kra ur nefri d acu-ten, a wid inekkren awal nniḍen, a kra zedɣen yinehhiten, rran iɣrar acku neṭḍen. Ay at lebɣi yellumten, agad Rebbi, amek ttɣaḍen. A kra ikerhen iman-nsen, ay iqerra yeffeɣ ucewwiq, a wid ɣef ddebbiren ara lsen, a bab n wexxam ur nettsewwiq, ara t-yiṭij illexsen, nnger la wen-d-yettjewwiq. A kra akken tezdeɣ tatut, iregglen abrid seg i d-kkan, a kra yejgugulen deg tagut, umnen s kra i asen-d-ikkan, a wid tettsawam lmut, ifen-ken yeɣsan yerkan. A kra ɣef ḍsan wuḍan, a kra ɣef zellen wussan, a kra yecɣeb-iten yexdan, lkelx gan-as leḥsan, a wid yezgan d imuḍan, dreɣlen ɣef ujeǧǧig yefsan. A wid yeddren d izgaren, a wid yewwi waḍu n tecriqt, terram lḥerma n yemɣaren, degmi i wen-d-ssendin tabaqit. A wid ṛwan igezzaren, asmi deg-wen d-tegri tiqit. A wid yesrehnen tarwa, akken ad rewlen i texnunas. A wid i tt-yebɣan tewwa, ddaw leɛnaya n leǧnas. Ay at wafud yulwa, wissen ma tḥarbem, ma tḥebbrem i ufernas. A wid yettɛuzzun taqbaylit, ay at ṭṭlaba n sser, ay at wul d lɛalit, deg uzal qayli yefser, abrid yessawnen nuli-t, ayen i d-yeggran yessukser. Ssarameɣ ayen akk iweɛren ɛedda-yas, d ussan ilhan i d-iteddun. Dɣa nekkini ussan-agi iɛeddan, makken i walaɣ tikliwin-nni di tmurt, ama di Fransa, ama dagi di Marikan, di Kanada, di tmurt. Si zik i sɛiɣ asirem, meɛna yennerna aṭas usirem-iw. Ssarameɣ tamurt taqbaylit ad taweḍ ɣer lebɣi-s, ad taweḍ ɣer timunent-is, mulac d nnger ad aɣ-ittraǧun. Wagi nniḍen yura-t Aḥmed Leḥlu, fell-as talwit, iqqar-as Abrid, abrid. Wagi Ihedder-d fell-as, ɣef nekkni Iqbayliyen, amek akken i s-yenna Meɛtub, seg wasmi d-luleɣ d aqbayli, ẓriɣ ddunit-iw akk ad tt-kemmleɣ d imenɣi. Donc, seg wasmi d-nlul, imawlan-nneɣ nnuɣen, nekkni ad nettnaɣ, arraw-nneɣ mazal ad nnaɣen. Nessaram ad d-yas yiwwas ad iḥbes umennuɣ, ad naweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. Yeqqar-as, nelḥa, nleḥḥu, mazal-aɣ d imsebriden. Wid ileḥḥun ad ɣ-d-ttemlilin. Ur aɣ-d-ḥbis usawen, ur aɣ-d-iqqur umeččim. Nezger acḥal d isaffen, neɛfes ɣas wacḥal n tergin. Isufa ur aɣ-d-sserɣen, iḥemmalen ur d aɣ-wwin. Nemlal-d tteryel, nemlal-d waɣzen, nqubel-iten ur d aɣ-ččin. Newwet acḥal n wuguren, newwet nɛedda ur d aɣ-sseɣlin. Ṣafi, mazal asirem, mazal ad nkemmel amennuɣ. Wagi d lmeɛna-s usefra-agi n Ḥmed Uleḥlu. Sɛiɣ yiwen d aneggaru, wagi yura-t Ameẓyan Ayzaf, iqqar-as Tabrat umeḥbus. Dɣa wagi iwuta aṭas, ussan-agi, akken akk ma teẓram, aṭas imeḥbas i yettwaḥebsen di lbaṭel, ur ẓran d acu i xedmen, ur ukiren, ur nɣin. Nekkini bɣiɣ ad iliɣ deg umkan imawlan-nsen, ahat tezza tasa-nsen fell-asen. Tagi d tabrat i umeḥbus. Yenna-yas, a win umi tebra tlelli, a leɛmer-iw urzen leḥyuḍ, seg wasmi k-fergen fell-i, amenḍar amek i tettedduḍ. Wissen ɛeggu ma k-yesseɣli, ma yettawi-k anda tettettuḍ. Nekk afsax akked umlili, a sseɣraṣayen deg-i lexyuḍ. Kečč tettayzageḍ di tili, nekk tisselbi deg-i tettsuḍ. Wissen ussan n tannumi, ma fkan i wul-ik talwit. Nekk yezga umurǧ deg yimi-w, ufiɣ leslak-iw di tissit. Seg wasmi i d-tekkreḍ a mmi, seg wasmi i k-d-teḍra a mmi, tekfa lbenna i ddunit, yuɣal wawal d asmummi, d tikli ad ttuɣ taqbaylit. Amek, acimi, di melmi, cudden-iyi di tmugit. Di ṭṭlam ttemkerkaleɣ, ulac itri, ulac aggur. Kečč ahat udem-ik werraɣ, nekk udem-iw yezwi yeqqur. Tɣaḍeḍ-iyi ur zmireɣ, uma i uḥuddu s lehdur. Takesna-w mi ara tt-rewleɣ, ɣef leḥnak-iw tettcercur. Ur ḥettmeɣ ad k-ctiqeɣ, nekk lexṣaṣ-ik ad iyi-iḍur. Aql-ak di ddiq n llembuḍ, ad k-tesselmad zzkara. Ahat ma ttruɣ tettruḍ, ahat ixuṣṣ-ik kra. Ahat tuyseḍ ad terzuḍ, ahat ssaysen-ak berra. Ahat kra tettḥulfuḍ, yerɣa deg unnar n tmara. Ahat tebɣiḍ ad d-taruḍ, afus-ik i k-yugin tira. Teṭṭef-ik tissist n rtila, eǧǧ akud ad tt-yesseɣres. Ussan teddun s tazzla, beryel yettawi-d meɣres. Ma k-teḥres tawla trewla, mekken-as adlis ad tt-yekkes. Addad d ufrag f lebla, fares tamart uḥewwes, imi tudert d amɛellaq, ttaf leḥlu di lqares. Ass-a tudert teggumma, knu di terẓeg s isem, ass-a ma teɛyu di nneqma, ad thudd tawwurt yemmedlen. Fiḥel aḥtac, fiḥel tuzzma, ad k-zemḍeɣ gar iɣallen, ad k-sirdeɣ seg ccama i ak-gan wussan berriken. Ṣber ar tufat ar acemma, ma ad ak-d-brun iɛessasen. Tanemmirt. Ssarameɣ ɛeǧben-awen. Ur d-sliɣ ara. Tanemmirt a Karima. Tanemmirt a Karima. Acu uɣilif? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Igerrez, aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt. Ḥsen, Ḥsen. Amek ara nettu Amek ara nettu? Asmi t-id-newwi s ṭṭunubilat, lsan tazeǧǧigt, rnant leɛlamat. S axxam mi d-nejba, meǧdent lxalat, ttrun yergazen am llufanat. Tafsut tazegzawt, la la telɣatin, la theggi lfuruḥ akked tmeɣriwin. Teqqel-aɣ d taberkant, ggugment teɣratin, ggumkent teslatin, newwi-d lmeytin. Bɣiɣ kan ad neqqar, ad nesmekti tafsut, nekkini bɣiɣ ad sen-rreɣ tajmilt i wigad-nni d-iggurran di 2001, nnan-d neɛya di lbaṭel. Semmaɣ-as isegman yettwaḥuccen, axaṭer d isegman, akken kan d-lulen msakit d imecṭaḥ, mazal-it meẓẓiyet, iḥucc-iten udabu amhersan azzayri. Alors, di 18 n yebrir, ma tecfam, iǧadarmiyen nɣan Masinisa Germaḥ deg At Dwala. Kra n wussan, juste après, kra n warrac deg Iɣẓer Ameqqran ttwaḥebsen. Wwin-ten iǧadarmiyen à la brigade, ttwaḥeqren. Dɣa snat leḥwayeǧ-agi meḥsub i iceɛlen times, ccɣel am akken sin d anwa i d-iheggan times, icɛel-itt-id sya u sya di tmurt n Leqbayel. Alors, tamurt taqbaylit tekker-d, kkren-d ilmeẓyen surtout s abrid, ɛyan di tmuḥeqranit, d annect-agi dɣa i d-nnan. Ccɣel tecɛel tmes, tamurt n Leqbayel irkelli tecɛel deg-s tmes. Ilmeẓyen i d-ikkren ass-nni qqaren-as: "Ur tezmirem ara ad ɣ-tenɣem, axaṭer nemmut yakan." Ad d-smektiɣ kan yiwet n lḥaǧa, axaṭer di teswiɛt-nni llan igad ɛsinin ɣef tmaziɣt i d-kkren. Nekk ar ɣur-i, cfiɣ d'ailleurs yufa-yi-d lḥal dinna. Arrac-agi mačči ɣef tmaziɣt i d-kkren, kkren-d ɣef tmuḥeqranit. Alors, acu i yeḍran, anwi i tt-ixedmen, d acu xedmen? D iǧadarmiyen, les compagnies nationales de sécurité, neqqar-asen les CNS, d wigi i d aɣ-iwten di 80-nni. La police, les gardes communaux, ou même des agents akkagi en civil, serrḥen-d i iqjan-nsen, lḥasul, si yal tama, ɣef tmurt n Leqbayel. D acu xedmen? Ayen mu qqaren des exécutions sommaires, même di les Nations Unies, sɛan un comité contre la torture et les exécutions sommaires. Un gouvernement, ɣas yesɛa la peine de mort, ma yexdem yiwen lḥaǧa, il doit être jugé, ad iɛeddi la justice, ma ad t-nɣeḍ kan akkagi. Les snipers, c'est sufella les bâtiments, ad ttplasin iman-nsen, ad ttvizin avec des lunettes et tout. Les armes blanches, llan lɣaci wten, nɣan-ten s lmus, llan wid nɣan s les bombes lacrymogènes, ad wten la bombe lacrymogène s aqerru n wabaḍ, zemren ad t-nɣen s la bombe-nni. Au lieu ad t-wten s anda ad t-wten bac ad ṭṭerḍeq, ad d-tfetti lgaz, ad ḥebsen la manifestation. La torture, les sévices, acḥal i ṭṭfen ad ten-wten arma sdegdgen-ten, akked d taweksa n sser ɣef lɣaci, mačči d yiwen, mačči d sin, ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya, deg Umecras, Yiwen uqcic wten-t armi t-ṛwan, après kksen-as llebsa-is, beccen sufella-is. Akkagi, zdat lɣaci. Des expéditions punitives, tecfam, asmi Leqbayel ssufɣen aṭas iǧadarmiyen, ssufɣen si tmurt n Leqbayel, ceggɛen-d des commandos, ẓriɣ ma tecfam i wayagi, c'est des forces spéciales, ruḥen-d ad rẓen, ruḥen-d, ssufɣen-d lɣaci seg yixxamen-nsen, kecmen s ixxamen deg yiḍ, ur tebniḍ ara même pas fell-asen. Ḥaṣul la destruction, tukerḍa, et cetera, et cetera. Même sbiṭarat kecmen ar ɣur-sent, ad ikcem manifestant ar daxel, ad ḍefren ad t-wten daxel n sbiṭar. Voilà, kksen sser ɣef tmurt n Leqbayel. Ayen ur xdimen ara, ur yelli ara. Xedmen tikwal akter n wayen i texdem Fransa, le colonialisme français di tmurt n Leqbayel. Donc, ma tecfam, nɣan 128 imeẓyanen u italafen imejraḥ i yellan. Alors, nekk bɣiɣ ad d-awiɣ tikkelt-agi, ad wen-d-mmesliɣ ɣef la base de données, nekk akked yiwet terbaɛt dagi di Marikan i nexdem ɣef les victimes-agi n 2001. Alors, ad twalim dagi belli, ad wen-d-fkeɣ les chiffres i nesɛa, wigad i d-nrusensi, ad twalim les chiffres daɣen yellan di tilawt, meḥsub, en réalité. Nekkni, mi nessekcem les données di la base de données, évidemment, nettvérifier, ma yella ccek ɣef yiwet lḥaǧa, ur tt-nettarra ara daxel. Daymi les chiffres xuṣṣen cwiya. Et puis daɣen, f ayen ɛnan imejraḥ, mačči d ayen ara d-tḥesbeḍ a bnadem, aṭas ur d-nrusensi ara deg iǧernanen et tout ça. Voilà, donc neḥseb-d 108 i yemmuten akked 934 i imejraḥ. Netta, évidemment, kter n wannect-agi. S la base de données-agi nezmer nexdem les statistiques, d ṣṣeḥ, yettuɣal lḥal ad immet yiwen ɣef teqbaylit-is, ad yuɣal la statistique. Lameɛna, tikwal yelha ad tmuqleḍ cwiya s les maths ar wayen iḍran. Alors, ma tmuqleḍ di la base de données-agi, ad tafeḍ belli plus de 71% mmuten s rrṣaṣ, avec des armes de guerre. Daɣen i wid iblisin s rrṣaṣ, 45%. Wigi di la base de données-agi kan, ha. Wid ɣef ay d-yettwakkes sser, 16. 28 yebrir, la date-agi n 28 yebrir, semmaɣ-as ass aberkan, axaṭer 25 n yimdanen i nɣan ass-nni. Wid immuten s rrṣaṣ s aqerru, c'est-à-dire ma tewteḍ yiwen s rrṣaṣ s aqerru, ça veut dire tebɣiḍ ad t-tenɣeḍ. Hata wacu d-nnan ṣḥab sbiṭar Tizi Uzzu. Nnan-ak: presque toutes les victimes que nous avons reçues montrent avec précision. Smeḥt-iyi kan dqiqa dagi, ad ṣeggmeɣ dagi. Pardon. Montre avec précision des impacts de balles. Wala Mehdi. Mehdi. Yerbeḥ, oui. Amek ara kkseɣ ayen tagi? Ad tekkseḍ le partage. La, la, mačči le partage. Bɣiɣ kan ad kkseɣ zoom-agi bac yejjini l'écran. Glisse-it-id, tu glisses, sers la souris fell-as, tu le glisses. Glisse de côté. Fhem akken ad teṭṭfeḍ, ad glisser. C'est bon. Voilà. Ça va ? C'est bon. Ok. Smeḥt-iyi, hein. Nous avons reçu presque, montre avec précision des impacts de balles sur la tête, le cou et la moitié supérieure du thorax. Il y a beaucoup moins d'impact abdominal. Ça veut dire, ttirin ɣef uqerru akked la partie supérieure-agi, bac akken ad nɣen. Voilà, localisation des blessures démontre que les tireurs avaient l'intention de tuer. Wigi ṣḥab sbiṭar Tizi Uzzu. Tagi, les statistiques n 14 yunyu, c'est-à-dire 14 juin asmi ruḥen ad manifestin di Lezzayer, ad awin la plateforme n Leqṣer i le gouvernement. Ass-nni, tmanya medden i yemmuten, rebɛa deg-sen ttwasferɛjen si Kumya, yiwen nɣan-t s ujenwi, les voyous n Lezzayer, balak i t-nɣan. Wayeḍ, meskin, sdegdgen-t, ad t-kkaten armi yemmut. C'est-à-dire, wagi, ttasen ad inin imawlan-is ur t-id-wwin ara, armi sen-d-ssawḍen lexbar belli yella yiwen di la morgue, ruḥen ar din, ufan-t d mmi-tsen, il a été lynché, fellqen-t. Alors, les statistiques-agi i d-xedmeɣ, dagi ad twalim imenɣi, c'est-à-dire amek ad neqqen lɣaci si la date-nni n le 18 avril armi d 2002. Alors, le 18 avril, nɣan Masinisa Germaḥ, le 22 teḍra-d teqsiṭ-nni n Amizur, bdan ad neqqen déjà dinna. Umbeɛd, enfin, les victimes, umbeɛd, twalit amek tuli en flèche les victimes akked lmuta, vers, donc le 28 avril, la barre-agi tameqqrant irkelli, il y avait 52 victimes. Umbeɛd tṣubb-d la courbe, akka tettwalim, asmi d-yennulfa le mouvement, amussu n leɛrac, as-qqaren ilaq ad neḥbes lmuta-agi, donc tkalmi ciṭuḥ ddeɛwa, mais tkemmel lmuta, mazal les victimes, mazal kkaten, ad neqqen, et cetera, et cetera. Tṣubb-d akka cwiya, armi d 14 juin daɣen tuli, axaṭer ruḥen ad manifestin di Lezzayer. Après le 14 juin i tkemmel daɣen, mazal ad neqqen. Uɣal tṣubb-d d akessar, ad twalim armi d 2002, vers, di tefsut n 2002, dinna, les élections législatives, daɣen dinna ils ont repris, mais mačči am 2001. Voilà. Le graphe-agi nniḍen, wagi, eh ben, d le graphe n leɛmer n wid yemmuten. C'est-à-dire, les martyrs, imeɣrasen, acḥal i yemmuten par âge. Ukessar-agi, d akessar-agi ad twalim l'âge, dagi l'axe vertical-agi, le nombre de morts. Alors, ma muqlem, dagi, di les statistiques, c'est la distribution-nni normale, amek i s-qqaren. Taqamumt-inna-ines attan ar 20 ans. C'est-à-dire, d les jeunes i yesɛan 20 sna di leɛmer-nsen i yemmuten aṭas di 2001. Tama-nsen 19 ans, seg akka i daɣen llan kra ad tmuqleḍ jusqu'à 25, 27, jusqu'à 28 ans, s wadda-agi jusqu'à 16 ans. La tranche d'âge-agi fkan-as axeṣṣar. Kif kif daɣen au niveau imejraḥ, la barre-inna tazeggaɣt, c'est les jeunes de 20 ans. C'est-à-dire, lulen-d di tefsut n 80, ssawḍen 20 sna, ssawḍen-id ar 2001, mmuten. Alors, nniɣ-awen-d belli le 28 avril, ass n 28 si yebrir, 25 n yitran i ɣ-kksen seg yigenni n teqbaylit. Alors, semmaɣ-as ass aberkan. Ha-ten wigad yemmuten ass-nni. Ma tsemḥem-iyi ad d-iniɣ ismawen-nsen xerṣum. Alors, Aḥman Murad si Tizi Raced, Dayed Mbarek seg Yirjen, Belkali Mulud, Ḥemmac Arezqi, Ben Salem Murad, Meqrab Ulban, Xennac Muḥend Yidir, akk seg Larebɛa n At Yiraten. Feddi Ɛmara akked Xursi Ḥemza seg Waḍiyen, Buɛrab Samir, Raḥim Karim si Buɣni, Caybet Ḥusin seg At Yeḥya Musa, Bayu Yidir n Tedmayt, Ayt Ɛebba Nadya si Micli, Nayt Ɛmara daɣen si Micli, Nayt Ɛmara Umar si Micli, deg yiwen n wass i mmuten, Ɛezwani Saɛid akked Raɛeb Sliman Buzgan, Mezyan Imhenni seg Yilulen, 19 n sna di leɛmer-is, Ḥmed Yusef, 21, si Meqleɛ, Ḥerfi Meqqran akked Ɛerkan Salem si Bujima, Blayed Waɛemran seg Udekar, Meǧǧan Mehdi si Sedduq, Yeɛguni Nurdin si Cmini, akked Amir Ɛisa si Leṣnam Tubiret. ad sgunfun di talwit akken ma llan, di 25 yid-s. Alors, bac akken ur d-neqqar ara kan les jeunes-agi d la statistique, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ quelques exemples bac ad ten-twalim s wudmawen-nsen gar yemmuten. Alors, amezwaru, di Meqleɛ, donc le 28 avril, di Meqleɛ, tekker la manifestation dinna, sebɛa i sblisin, yiwen deg-sen yemmut. Wid yettmanifestin attaquin la brigade, bien sûr. Syan ad kecmen ar daxel, serɣen kra n ṭumubilat n wigad-nni. Nitni iǧadarmiyen ulin ɣef la brigade ad d-kkaten s rrṣaṣ. Alors dinna i nɣan Yusef Ḥamnad, si Meqleɛ, 21 iseggasen di leɛmer-is. Alors, amek i teḍra Yusef? Yusef, ad sen-d-ikeččem lgaz lacrymogène s axxam. Teẓram iǧadarmiyen kkan s lacrymogène s ixxamen. Alors, issufeɣ ayetma-s bac ad ten-yawi s axxam n nanna-s, bac ur ttsufrin ara lgaz-nni. Yuɣal même iwexxer ṭumubil tqerreb la manifestation, iwexxer-itt. Mi iruḥ ad d-yuɣal, wissen ansi d-iɛedda, iqerreb la manifestation, amek? Waḥed 150 mètres si la gendarmerie i yella, i t-id-yufa lḥal, tewwet-it-id terṣast, tḥuza-t-id deg uzagur, yemmut sur place. Ad tili waḥed 11 neɣ 11:30 n ṣṣbeḥ. Iǧadarmiyen i t-id-iwten, akken i wen-d-nniɣ, sufella la terrasse n la gendarmerie, donc c'est un sniper i t-id-ivizin. Ha-ten-i kra les témoignages, bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef les témoignages-agi aṭas. Dagi baba-s, iǧernanen, ayen i d-ḥkan irkul iǧernanen. Gma-s, ata, yenna-ak, Youssef, il a été arraché à la vie, il se trouvait à 150 mètres de la brigade lorsqu'il a reçu deux balles dans la poitrine. Xali-s, yenna-ak, le gendarme qui a tiré sur lui avait bien pris le soin de se mettre dans la position de tir avant de lui assener le coup mortel. Wigi, c'est des témoignages dɣa n baba-s, netta d ayen i d-yura baba-s, on les a recueillis à l'époque. Donc, Yusef-agi yemmut le 14, isem-is, ilul le 14 mars 80, c'est-à-dire tleggam après la première manifestation, tefsut n 80, asmi d-neffeɣ di Tizi Uzzu. Il est en troisième année deg winat lycée, yettheggi iman-is ad yesɛeddi le bac, yesɛa deuxième dan de karaté. Alors, Asif Lḥemmam, toujours le 28 avril, daɣen i tella la manifestation dinna, bien sûr. Nɣan yiwet tmeṭṭut akked yiwen uqcic, sin i nɣan. Il y a eu donc cinq blessés daɣen ula dinna. Alors, tameṭṭut i nɣan, Nadia Ayt Ɛebba, 30 iseggasen di leɛmer-is, tella tesɣaray di lakul. Amek teḍra yid-s, ḥuzan-tt-id, wten-tt-id ar daxel uxxam, mi tt-id-wten. Tella akked tmeddakelt-is deg yiwen uxxam, ar daxel i d-wten s rrṣaṣ, ḥuzan-tt-id. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ ma c'est une balle perdue neɣ vizin-d ar dinna. Xaṭer sɛan les snipers, zemren ad tt-xedmen facilement. Alors, argaz-is Mustapha, il a témoigné. Yenna-k, les gendarmes, ils ont violé les franchises scolaires, ils ont saccagé de nuit l'école où enseignait la défunte. La défunte, yenna-k, avant d'écrire sur sa blouse. La blouse n tmeṭṭut-agi, daxel n lakul di tesɣar, uran sufella la blouse, vive la gendarmerie nationale et à bas Tamaziɣt. Yenna-k aussi, ils ont même tiré sur des gens qui voulaient secourir les blessés. Annect-agi neẓra-t, ils ont fait ça di Larebɛa, ils ont fait ça un peu partout. Wagi daɣen, c'est un témoignage n yiwen uqcic. Aqcic-agi, témoigne-d, yeqqar tella s tadist tmeṭṭut-agi. Annect-agi ur neẓri ara, on ne peut plus le vérifier. Donc, ma yella dɣa tella s tadist, safi, sin imdanen i nɣan iǧadarmiyen. Donc, tlul aseggas 1968, argaz-is Mustapha, tesɛa sin igerdan i d-teǧǧa, tesɣar di lycée Sidi Ɛli Uyeḥya, deg Useqqif n Ṭṭmana. Autopsie 24 avril di Tizi Uzzu, traumatisme balistique, tettwamḍel le 30 avril. Ad wen-d-rnuɣ yiwen kan, dagi xtareɣ-d yiwen seg ugazen yemmuten di Larebɛa, le 28 avril toujours. Aṭas i nɣan di Larebɛa ass-nni, waḥed setta i yemmuten. Wagi ur yemmut ara meskin, wagi yemneɛ, mais akken qqaren akkenni, d win yemmuten i ihennan. Dagi, wagi meskin, fkan-as tiyita. Donc, fiḥel ma ḥkiɣ les événements n Larebɛa, Larebɛa, aṭas n bombat i yellan, les manifestations, vraiment, c'est-à-dire, rfan mliḥ. Ils ont tout saccagé. Ils ont tout saccagé, ffɣen-d iǧadarmiyen s les armes de guerre, bdan ad ttirin à volonté. Alors, aqcic-agi isem-is Belaïd Bouzerma, 31 iseggasen di leɛmer-is, wwten-t-id, ḥuzan-t deg uḍar, ḥuzan deg uḍar. Alors, seg llina sekneɣ-awen-d une balle explosive, dɣa ma twalam-tt, les balles explosives-agi, ma k-id-wten s yiwet, anda tekcem, ad texdem les dégâts mliḥ. C'est-à-dire, c'est des dégâts qui sont pas réparables. Ma yella di la partie vitale, ad temmteḍ, ma yella di la partie non vitale, c'est pas réparable. Wagi, gezmen-as aḍar-is. Donc, les témoignages ɣef uqcic-agi, yella yiwen dinna, c'est un mécanicien neɣ d acu-t, Mezdad Abdelaziz. Yenna-yak, on a tenté de le secourir, mais ils ont continué à tirer. Tagi teḍra-d di Larebɛa. L'infirmier di Tizi Uzzu, yenna-yak, il a fait une embolie graisseuse, un caillot s'est formé bouchant toutes les veines, toutes ses veines, l'amputation était inévitable. Son artère fémorale a été arrachée par une balle. Annect-agi kan déjà, l'artère fémorale-agi ma temmet, ça y est, tu es foutu, quoi. Tzemreḍ ad temmteḍ sur place d'ailleurs. Donc, wagi ahat wwin-t ar sbiṭar sur place, d ayen i yemneɛ, uma l'artère-nni ad s-d-tviddi akk idammen-is. Fiḥel ma ɛeddaɣ-d akk ɣef les témoignages-agi. Netta s yiman-is, il a témoigné, meskin, c'est un chômeur, comme beaucoup de manifestants de l'époque, d annect-agi i yettawin les jeunes, neɣ akkagi ad mmten, nihni i yettruḥun d liḥarraga, nihni i yessakrifin. Voilà. Donc, Belaïd ilul en 1970, c'est un chômeur célibataire, électricien de profession. Hata wacu i yella qbel ad t-rẓen. Umbeɛd, asmi s-gezmen aḍar. Ihi, akkagi ad kfuɣ la présentation-agi. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Ad kfuɣ s slogan-agi n 2001, ulac ssmaḥ, ulac. Acu kan, lukan nezmir, tili ad yili kter n wannect-agi, mačči kan d ssmaḥ ur nettsemmiḥ ara. Ilaq wid ixedmen tigad-agi ad ɛeddin di la justice, ad xellṣen. Ma nezmer, ma nella d irgazen, yella wacu nezmer ad nexdem. Yella wacu nezmer ad nexdem. Les données-agi nesɛa, elles sont là, elles sont disponibles. Win yebɣan ad ineɣ bac akken ad d-yawi une sorte de justice i warrac-agi, nekkini aql-i d tama-ines. Tanemmirt. Ihi, ad ḥebseɣ ihi dagi nekkini, ad fkeɣ awal, nesɛa Karima yid-neɣ. Karima Batou, d taɛeggalt n twizi, tella aseggas-agi iɛeddan, neɣ sin iseggasen-agi, tella d taselwayt dɣa n twizi. Ass-agi tewwi-yaɣ-d kra isefra.